kweli xesha, haleluya, uma uThixo ethetha ngoku akusenakrele ngoku, because yayinguThixo wemfazwe endulo, yayinguThixo wayesilwa imfazwe. Mabawegama, that is why ufumana ukuthi ezimfazwe bezisiliwa libandla kaThixo ngexesha zilwa imfazwe, ekusazeka imfazwe ezilwayo zilwa imfazwe engcwele, kodwa izawuchitha imiphefumlo, kodwa imfazwe engcwele. Haleluya. Yile nto uzawufumanisa ukuthi xa ujonga kumkani ababekhe bathi xa bezawuyela empini bebebuza kakhulu ukuthi bebekhona oomosi. Haleluya. Simbonile uMose silwa nemfazwe, kusilwa imfazwe ezininzi nama-Amaleki. Ephambi kwakhe kufuneka kube nexesha lokuthi ulwe imfazwe enzima, efuneka kube nexesha lokuba makahambe yena asuke ebantwini ohlala entabeni, ahlale phantsi phezu kwelitye kuphakanyiswe izandla. But sifumana uDavid emveni kwemfazwe ezininzi ezilwini ukuthi ayikho imfazwe ekhe wayilwa uDavid engakhange ayibuza kuThixo. And zonke imfazwe azilwile uDavid bezinikelwe esandleni sakhe. But ekugqibeleni uDavid xa esacinga ukuthi ndaze ndakhela uThixo izindlu, because iBhayibhile wayesehlele endlwini entle yakhe emisedala. But kwabonakala ukuthi izandla zakho zigcwele igazi, kodwa bekunikelwa uThixo uNkulunkulu wazonke ezimfazwe ubulale ngekrele lakho. Amen. Ikrele likaDavid yayilikrele lalingalambathi. Amen. Lalingabuyi ikrele likaDavid lingaxhaphanga gazi. That is why naxa wayebulala uGoliath kwasazeka ukuthi uGoliath yayinto enkulu, indoda yayiqhela ulwimi ezinkulu, nekrele layo lalingalambathi, kodwa xa kwafuneka uGoliath efile wanqunyulwa ngekrele lakhe. Haleluya. Amen. Sambe nceka. But ngoku into endizoyithetha nje ngizothetha ngo-Eliya no-Elisha. Jesus. Haleluya. Haleluya. Njengoba ndithetha ngaba babini, omnye ngumfama, omnye ugcwele uThixo. Kodwa iBhayibhile xa ithetha ngabo bobabini aba, lona bebhizi iprogram yakhe ye-farming esemadlelweni elima, eneenkabi ezilishumi, isipani seshumi lesibini lenkabi ngokwesizwe sika-Israyeli, 12 tribes. But neenkabi zakhe zokulima wenza ngokwesizwe sika-Israyeli elima, kodwa xa ugqitha uprofethi omkhulu Eliya. Haleluya. Ngoba indaba kaThixo iyaqhubekeka abangcwele, noba sikhona nje khona ebesingisiwe. And le ndaba sinayo siyamkeleyo yindaba enkulu ethenjwa nguThixo ukuthi inamandla yokutshintsha ihlabathi elilimeleyo. Kuthenjwe thina singabenqeba bakaThixo, singabathenjiweyo. uThixo uthetha nathi uthina, kodwa thina siyayiqondana loo nto ukuthi singabathenjiweyo. uEliya wahamba noThixo ethenjiwe nguThixo. Haleluya. Jesus. Kunabantu ekufuneka begxotyiwe nguEliya. uEliya kakade kahambe ecaleni uzumbuza ukuthi noba beke wahamba wafikela luloyiko ukuthi uEliya linga mbonela ukuthi makabaleka yozimela lunweleni, ongena phantsi kwelitye wabona sekwisonke esuke ezulwini elunwelele njalo. Wabuza uThixo wathi ndihlele kule ndawo ukuze umphefumlo wam uphume, kodwa ndithatha umphefumlo wam ukuthi uphume ngomfazi uIsabel. Sambe nceka Nkosi. Njengoba sibizwa uThixo sibize amanyani, and indaba yobizwa uThixo ayinandaba kwenza nokuthi uphakathi kwesiqubu sabantu. Ubizwa uThixo besezimondweni wedwa, wazi ukuthi ngixolelwe izono ndisindisiwe, ndazi ukuthi ndiphila kanjani, andazi apho ndiyazazi apho ndabakhona kuyo yonke indawo. Mamela uEliya bayehlangana noElisha. uElisha ubhizi iprogram yolima, kodwa ithi indoda xa igqitha malunga neenkabi zeJob zeshumi lesibini,
ilahle ingubo enkulu mamela. Umuntu onesidingo uzazi ngaphakathi. Umuntu onesidingo ungahambi uyombuza kuZakheyu. Ngoba uZakheyu wayenento zonke kodwa wayenesidingo esasikaziwanga abantu. Jesus. Kanti kasobona konke kwinto endala. Sizobona u-Elisha, umuntu onesidingo wayenazo izinto. Kodwa kwabonakala ukuthi Elisha kunesidingo. Isidingo sakhe ngibone xa kudlula umprofethi. Ngoba umprofethi udlulela ingubo enkulu. Asingomafoko usathane uyasazi asingomafoko usizamile wehluleka ngoba kunomuntu osibambileyo kukhona lapho sikhoyo khona sibiyelwe kwindawo esikuyo sibiyelwe endaweni esikuyo asikho nje lonke isincedile yasebenzela kakhulu alibonge igama lenkosi haleluya Amen. haleluya that is why iBhayibhile lithetha ukuthi ma ebesedlula ulahla ingubo amen wathi ulahla ingubo walahla inkabi Nkosi wathi ulahla inkabi wamlandela wathi before amlandela wathi make ngiyokumanga umama notata ndimlandela abantu wamlandela wathi mlandela ubuzo ngifuna uthi no ndifuna wena because was isidingo ebenaso ukuthi benesidingo sente yaziwa nguye ngoba izinto ebezenyama ebezikhona kodwa kuyabonakala ukuthi bengasadinganga into zenyama kodwa khona ebekudingwe nguye uthe emveni kokubemlandela wabona ukuthi lento yamkelekile okukulandela kwami kukhona into engiyizuzayo uthe kabuya wabuya sesophula ijogwe waphula ijogwe ezibili wathatha inkabi ezimbili wenza umbingelelo lalela ndiyazi ijogwe ezophulwa nguwe ukuthi waphula ijogwe ezinjani wena ngizokuxelela u-Elisha kaya thatha intambiso ku-Eliya waphula ijogwe haleluya malibonke igama lenkosi indoda yaphula ijogwe angaze ezophulwa nguwe ukuthi zaziphi ijogwe ezophulwa nguwe maybe ezijogwe ukazephuli but lalela kakuhle uba ngabe umdingile uThixo funeka uphula ijogwe amen khona ijogwe ezimaphambi komuntu zikhona ijogwe ezimaphambi komuntu and uSathane uthanda umkhonze uThixo zikhona lezi jogwe and lezi jogwe ezimiphambi kwakho zikake zimkholisa uThixo kodwa kudingekile ukuthi waphule ijogwe haleluya alibonge igama lenkosi u-Elisha kathathayo kuthetha indoda engasikhathanga maybe ubona umuntu ophula ijogwe kanti kulezi zinto ebesenza i-disconnection haleluya ebesenza i-disconnection ebeyazi ukuthi uba ngaba kukhona izinto efanele ukuthi zimile enhliziyweni yami kukhona izinto efanele baziphume amen haleluya ayibonge inkosi Amen. Hallelujah. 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 Amen. Bonke igama lika Yesu. Amen. Elisha kasikhathanga. Jesus. Because uthe xa mbona wabona indoda ehamba ngamandla kamoya. Nengubo ilahlile ethi walahla ingubo enkulu. Wayazi ukuthi ingubo engafani yayingubo eyahlukile ingubo eyigcwele amandla entambiso haleluya amen because lapho izawuhlala khona intambiso kukhona izinto efuneka zibe zikhuthiwe haleluya ayikwazi ukuhlala intambiso kungekho into zinyothiweyo that is why uVibhayibheli lisithi wophula ijogwe haleluya ngoba nawe lobo ufuna umila kuyo uThixo zikhona izinto efanele ukuthi ziyophula kunejogwe ezikhona ebomini bakho njengohamba noThixo zesithembu kunejogwe esamile kunejogwe esifuna ukwaphulwa amen yabo simkholisa amen awunakumkholisa amen until zophulwe lezi jogwe amen because ukwaphuka kwakho hey madoda lalela uThixo umuntu ozophulayo ufumana amandla amen
once wazophula uyonxiba amandla amatsha. Amen. Awunawanxiba lamandla ungekophuki. That is why bafuneka banale ndoda ukuthi yophule. Yawugqiba ukophula kubona umuntu esehamba noThixo. Elithi iBhayibheli xa ebethetha uThixo ngaye kuEliya, uEliya kamxelanga uElisha ukuthi njengoba ndilahla ingubo uThixo utheni. But kunento ethethwe nguThixo esetyenzisiwe kuEliya ukuthi njengoba uzayolahla le ngubo nje uzoma esikhundleni sakho. Amen. But wadinga ukuthi njengoba ezawuma esikhundleni sakho funeka iqondile lento. Sibona indoda ethe xa ifika yadela umhlambi. And lithi iBhayibheli wathi xa egqiba ukuyipheka le nyama wobela abantu. Amen. Balibamba igama likaYesu. Hallelujah. Ithemba lakhe wancama ithemba lakhe. Alibonge inkosi bancane. Amen. Zikhona izinto ezingeke zimkholise uThixo noba umkhonza nje Yeah. ezidinga ukwaphulwa. Amen. Mazi sophulwa uvela ngobuninzi Amen. uThixo. Zikhona ijokhwe ezifuna ukuphulwa. Kunejokhwe ezibamba abangcwele behamba noThixo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Because amandla oGcobo likaThixo namandla kaMoya Ngcwele akahlali. Yeah. Apho kungalunganga khona. Amen. But xa ufuna izinto zikaThixo zikhona izinto ekufuneka zincanyiwe. That is why iBhayibheli lithi wazophula. Kwafuneka azophula. Ezophulela into ayaziyo ukuthi leni into ayinanto okwenza yilo lifa lalapho. Kodwa ngophula izinto ezililifa lalapho ukuze ndizizile ifa elingabonwa. Ilifa laphezulu. Ilifa elabonwa ngabantu basendlini. Khangela ilifa elingabonwa ngabantu. Uzijokhwe. Angizazi ijokhwe ezifuna ukuphulwa kubazalwane. Ukuthi uluhlobo olunjani lejokhwe but umzalwane nomzalwane umesiye enhlizweni yakho uyazazi ijokhwe ezimbambile endleleni yakhe yokukholwa noba umthanda uThixo. Still kunejokhwe ezikhona. Kunejokhwe ezifanele ukuphulwa. Amen. But isidinga umuntu Yeah. othi ngenhliziyo yakhe Amen. ifuna ukuphulela lezi jokhwe. Because kukhona umuntu ozambona, kukhona umuntu ofanele umbone. Kukhona umuntu ongahlangabezana naye. That is why it's in the Bible wathi xa ithika wathika ngokhawuleza. Wayobanga aba ngoba kwakusekune connection ngoba ukulahlwa kwengubo yalahlwa nqamana naye neshumi lesibini lenkabi zenkomo. Yalahlwa ingubo enkulu. Wawabamba amandla engubeni enkulu kodwa walandela umnikazi wengubo. Wathi besemlandela waxeba uyabheka. Wabuya senesigqibo esiphelele ukuthi ukuze ngifike ndingene kulomnyango kukhona izinto efanele ukuthi ngiyazishiya. Amen. Ukuze ndiyongena kula mnyango. Amen. Incwadi eBhayibheli ngathi kancwadi kaJeremiya xa nizawuthelwa ngoba kufanele ukuthi kulinywe kodwa kwafuneka kunyothulwe kugungxulwe. Hallelujah. Amen. Kwafuneka kunyothulwe kugungxulwe kudilizwe ukuze kukwazi ukuthi kwakhiwe kutyaba. Amen. Lalela ubumbona uElisha ewenza lo msebenzi ebegungula izinto azazi ukuthi zingamelana nento afuna ukuyibamba. Bekudinga ukuthi aqala gungula nyothula dilize. uGideon xa wayeza kwakhe isibingelelo wabona isibingelelo zikayisiyo washe zimile ethafeni kodwa kufuneka kumesikhathiko. Waqonda waxelelwa ukuthi kwizwe likamoya ukuthi awukwazi usibisa isibingelelo sikaJehova. Zikhona isibingelelo ezimile kodwa kunesibingelelo esimele ukuze sidilizwe ukuze kuzoma esikhathiko. Wakhangela waqabheka ethafeni wabona zimile izidingo wabona izidingo zemithi zimile. Wathi awuzibona zimile wathi ngoba wayebeseboyika abantu belali waqonda ndizuya apha emini ndizawuxhexha ebusuku ndiyozitshisa izidilize. Waxa ezichitha ezidilize ebusuku wathatha ezazibingelelo
bonke abadala ezizazakhiwa kuthiwa ngu-Ashera, because u-Ashera xa usakhiwa uthixo othile obizwa kuthiwa uthixokazi wamaSidoni. Laa thixo ebengokhiwa ngolunye uhlobo lematerial, ebesakhiwa ngohlobo lwemithi, wasithatha ngoba zasezomilisa izigodo, wahamba, haleluya, wayobasa enza isibingelelo sikathixo, ebasa ngo-Ashera. Udilizile izinto zonke zikakumkani ebekhona uyise, kanti uzawumisa. That is why uBhayibhile ukuthi kufuneka ukuthi u-Elisha ophule kanti waphula ijokhwe, wakhupha inkani, wabingelela, wakonekta amandla kaThixo. Emveni koba ophule, ziziphi izinto ezifuna ukuphulwa enhliziyweni yakho, izinto esazenza kule zinto zaziyo ezimililo, yazi ukuthi noba umkhonzi uThixo awulawuze unyenzeke kakuhle until kwaphuka izinto efanele baziyophuka. Haleluya. Sezinto ezifuna ukwaphulwa. Mamela, unikeza ithuba xa uhlubonga. Once lithethwe izwi uthi xa lithembe esesihlalweni sakhe senqeba, alithembe uThixo ukuthi lona lodwa linomsebenzi omkhulu elizawenza. Liyalilisa izwi lenkosi, lililisa amadoda omelele. Izwi likaThixo lifika apho kungafiki mntu khona, limkani lodlula ikrele libazwe makhani. Andazi ngibani ofuna ukuphulwa, andazi ngibani ofuna ukuphulwa, kodwa Elisha nyato bangabaleka lokubuya themba kanjani. Bakufika ixesha lokuthi wathemba bani yiyo lo Thixo, kuba ngabuya nethemba uThixo ongabonwayo waphezulu. uThixo wayethizwa ngoba nguThixo wezindlu zika-Israyeli. Lixesha lokuthi namhlanje ithemba lam liyophulwa, ngoba kukhona endifuna ukubona. Kwaphulwa ithemba lam namhlanje, khona endihlalela udibana nayo, khona endifuna ukwazana nayo, indoda yaphezulu ogama linguJesu. Amen. Because the
uThixo bethambisile one babeleke baba. Xa uThixo agqobile, that is why uThixo emoyiko ukuthi wena hamba ubheke egameni uyoshumayela apho kufiwa khona, uyoshumayela apho kuthiwa izwi likaThixo livumelekanga. Lalela umuntu othanjisiweyo nomuntu ogcwalisiweyo kuThixo. Ma uThixo umethume methemba, umethume mazi ukuthi ayilogwala eli. It doesn't mean mhlawumbe uzukwenzeka like people. Uba uyathanda uThixo basinda bazawusinda. Uba uThixo uyathanda ukuthi nakushumayeleni kwakho kulaa ndawo uphefumlo wakho mawuphelele phaa, uzawuphelela phaa yidambiso. Idambiso, that is why xa ethetha uJesu wathi xa ethetha wathi idambiso into yokufa. It is because of the anointing power. Eyayiphezu yakhe wayivumela ukuthi imsesiphambanweni. Hallelujah. Without it so Jesu ngemva yakhe esiphambanweni, but it imsesiphambanweni. It is because of the anointing power. Jesus. Sithi ngabantu abadlalayo enkonzweni bangcwele ngamaxesha okugqibela, iyabuya inkosi. Inkosi uJesu iyabuya, liphelile ixesha. Yile nto ufumanisa ukuthi endlwini zesikhumbuzo senzeka zonke izinto ezingenathixo. Nabasindisayo abasahambi ngokoyika, bahamba ngokuqhela. Engekho umuntu oqhelileyo akanawusindiswa, akanawuletha icebo likaThixo. Badlalela uThixo udinga abantu abazawumoyika. Udinga abantu uThixo abazawutyeka ekubini. Elisha before kwenzeka into ezinkulu once imbonela ngezinto. Elisha wophula izinto. Akaxeleli mntu kodwa wasuke wophula. Kwange ulifumene ithemba lakhe lokugqibela. Ebezikhona izinto ebezingathi zingamathemba kodwa kuyabonakala ukuthi noma bezikhona belingekabikho ithemba lenhliziyo yakhe. Bangasefumana ithemba lokugqibela. Simbone ezophula inkobe, simbone eshiya umhlambi, simbone ebingelela. Haleluya, haleluya. Emveni koko simbone hambe noprofethi eyongena eGilgali. Wamjika umprofethi eGilgali akafuna uthi baphumonyana babaprofethi baprofetha ngaye uElisha. Bamxelela le nkosi yakho yasuswa kwini, wathi thulalini intuthunja yazona, kodwa wahamba because kunamandla amkhuphayo. Athi ungamshiyi, ungaziyeki into zakho, uye angahambi nento zakho. Kunento zabantu ezisebantwini abanye abantu bazawufa nazo into. Haleluya. Zabantu ezikubo ngenxa yokabantu abazikhangela into zabo. Abanye bazawufa begcwele amandla kaThixo. Babefa begcwele amandla kaThixo because befana babantu ababa ziphuciwe zonke into zikaThixo ezikubo. Baxa bafayo bafene imizimba yabo be-empty, bafe bediniwe. Haleluya. Because abazalwana abanandaba naloo nto leyo. Abantu abazexazawufa begcwele uThixo, bengabaprofethi begcwele amandla kaThixo. Bathi sebebamba nomzimba wakhe, noma bathi babambe ikhastethi yakhe, bayibamba ngoba igcwele amandla oqobo likaThixo bawe phansi. Because lo muntu umkhanda oqobo likaThixo ubhekana nophansi komhlaba. Bebekhona emhlabeni abalithathanga. Abalithathanga basiyile. Haleluya. Angazithetha nabantu emveni kwemini, bangezazi ukuthi ukhona uthetha naye. Haleluya. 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 Bangethetha naye. Haleluya. Sobane babamile. Haleluya. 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 Uelisha kaphumanga. Sephumile Gilgali Eliya. Kangene eBhetheli akaphumanga. Utawuna uhamba nento zabo. Ngeke ndiyeke.
akazi ukuthi uyaphi, akalazi isidingo sikaThixo Eliya, kodwa wabona ukuthi ngeke ndizomphuca zami izinto akemkinazo. Waphuma eBhetheli wacaba uyongena eJerikho. Waqeda ukungena eJerikho abaprofethi onyana wathi ithali inqwaka yasiwathi imlento ngoba ngeke ngivukane naye unento zami akwazi umyeka njengoba yeka wena bagqotyiwe bazawufana into zakho ngeke umile endleleni. Wathi xa senza uwena sekufika phezu kweJordani wathi ufunani wathi indoda iposhini yam mayiseku ndiyisebenzele ndiphume nawe eJerikho ndangena nawe eGilgali ndaphuma nawe eGilgali ndangena nawe eBhetheli ndiphuma nawe eBhetheli ndiphezu kweJordani inkosi yaphuma ukwazi uhamba nazo uyabavumela abagqotyiwe bahambe nento zakho uvumelani ukuthi abantu abagqotyiweyo bafike nento zakho. Uzawuthi usifuna bangcwatywe nazo, uyawuthi usifuna bangcwatywe nazo. Uthi Eliya uqale into enkulu double portion. Kodwa unamazwi awathethayo sesiyawela manje wela nawe one uzabona miracle number 1 ungakhaluyibona because ubona ulahlo lwengubo phaya emasimini waphezu komlambo ubona miracle number 1 uthathe ingubo nawe uyayisonga uyenza isagxwega ubetha amanzi ayavula amanzi ayahlonipha ayawela umabewela vele besecela double portion kunamazwi kaEliya. Amen. Ubona kuzokwenzeka bakubonanga kukwenzeka. In other words, amehlo wakho ungazijonge ezibizi ukhangele lapha kubo into zakho zikhulu. Hallelujah, hallelujah. Ngapha nalithuli liqhuma phezulu kwahlamahashi enqwelo zika-Israyeli kwahlamahashi enqwelo zika-Israyeli ziyeza zayo ngomoya ovuthuzayo zathi bezifika phakathi kwabo zamthatha uEli zamnyusa uEli kwabe kukho umoya ovuthuza ngamandla onyuka noEli uEli yakenyuka uyijongile le inento zakhe uyafika amehlo wayo ezantsi amjoki funa into zakhe ulahla ingubo akwazi uhamba nento zakhe ulahla ingubo. Haleluya, ulahla ingubo. Ungavumi ngoba uSathane kukucabanisa kanjani ungamele uvume akafile into zakho ungasingakusho ukuthi ugqotye ubizwe kaThixo ube into zakho zikhulu ungavumi. Elisha